Kardom donmar itum. Itum a-Karbi akhei along prekjam prekjam nangkeklang do. Non akai ahut chot kali, ha phusar phisar akai ahut penta do. Chomang akhei atum itum a-Karbi aphan nangketengkheng dopiklo. Bonta Thong Nokbe atum nangklangsi Karbi akhei atum aphan cheraplo. Lapen ke Vomu Thepo sitame Karbi akhei asomar aphan roipon-et dolo. Bonta Sir Tokbi inut anokbe nangklangsi Karbi akhei aphan pejoklo. Lapen ke lapuson manghumeme kaprek kaprek dopiklang. Karbi atum along isi manghumeme Rongbin pusitame isi lo. Lasi Rongbin komat atumlo, lapen ahokpet ta Rongbin doma? Latum aphan madu amonit ta theklongle, sitame Rongbin alam aputhak penang an Karbi atum karjulong dolo. Lapen ke Rongbin doma avema penang an amonit atum ke kekroi damde ta do. Bonta Rongbin pen kachetong lapen kepho atum sitame dopiklo. Lasi pini labangso video Rongbin atum komatlo lapen doma ave lapen latum konat pensi keklanglo kevanglo, pini labangso video along chethan ponsinang. Tangte Rongbin alam aputhak a-video le pangchenglonang. Konat mana Rongbin ami. Rongbin alam aputhak penang an atum kekroi atum ta do, lapen ke kekroikre atum ta do. Rongbin puke mekbin kedo arong atum pusi pu, mate emek hini pen ketheklongledet kedo arong atum aphan pu. Rongbin alam aputhak karjulong ke non het pen kalilo, lapen Karbi atum a-film sitame kabonda pon dolo, Rongbin Amil pusi pu. Bonta lahai a-film director lapen production atum kirimredet pen ajok avedetlo. Laso pen ajok non akai atum abangke ketheklonglelang lapen kelanglongledet atum dokoklo. Bonta labangso a-film along kacheparjan actress Hewali Teronpi atum sitame do. Lasi Rongbin lake penang pinung theklongle, bonta ketheklong lapen kepho atum sitame dolo. Sitame Rongbin asor lake itum aphan nangtheklong pame pusi pu. Rongbin asor aning hang pulotangte itum athengno arje nangchepaklang thek lapen ke chepavedet sitame thek. Rongbin aputhak penang an atum kachethan lake Rongbin atum ke hako ahut Sot Recho keseng tekang arong along kedo atum pusi pu. Sot Recho, Sot pu abangke Arnam pen kacherap kedo, kemesen abangphu, Arnam aphan kekroi-o abangphu, lason aphansi kepudam. English pen ke saint pusi kepu. Hako ahut sining pirthe longle kangduk ahut Sot Recho longri longpat kechari Karbi arat atum aning kedokde pen alangphan kepathiji aphan kabor-i-i. Bonta Sot Recho Arnam pen kacherap kedokok pen ajok alangphan pathi un-edet pusi pu. Laso pen Karbi arat atum chingrumsi Sot Recho aphan heloving adim an bidamkoklo. Laso pen ajok Sot Recho abang Karbi arat atum aphan aning oilaklo. Pejo pejo pen aphi Singhason Anglong alongsi monit chepangrum pen Sot Recho atum rong chesengthulo. Sot Recho abang Karbi akhei pen kechepaheloving pensi doji pu pen ajok Sot Recho atum Singhason Anglong alongsi rong chesenglo pusitame alangtum aphan ke madu amonit ta thekdamlongledetlo. Penang an atum Rongbin puke alangtum amenlo pusi ketin. Bonta Rongbin puke isi kedo ahavar aphansi kepudam, lasi Rongbin asor pusi pupu. Rongbin alam aputhak ke penang an arat amonit atum kachetongdamlong lapen ke halatum kachethanlong ladak pensi Rongbin puta do pu kachini. Penang an atum inglong sikar phuridam pen Rongbin adim ledamrok. Tovar manghudet pen ajok Rongbin kedo adim ledamrok lapuson dolo. Sitame Rongbin latum ta Karbi akhei pen ajok thangta pasiksak dundede pusi pu. Rongbin atum do pu kachinidam lake ihut isi inut Sarthe pu amonit Hampur athoi alongsi rong chesengdunlo. Halaso akai ahut thekeching ahu ador dopik an. Laso pen chiklo jon pho aphrang Sarthe thekeching arong kipi tekangpet apot kachi-endamthuji aphan alanglitum chesiklo. Ajirpo banghini charne ponsi. Heloving adim pu pen ajok alanglitum sang han ingti menthu me hahai alanglitum chesik chedangponlo. Anke alanglitum penang an inglong arlusi adim an paledamlo. Bonta halatum adim an lerok aphi abangke thekeching arong abangke theklongledetlo. Sitame puthot arong kaprek athekeching abang thekdamthulonglo. Ansi alanglitum thekeching ahu lumsi hem nathu chevangthulo. Penang an vangbom vangbomsi ajo nangtinglo. Lapen alanglitum bohaji aphan alangtum ding chetheklo. Alangtum amek jangdet aphi penang an ajopi apor heloving anatthu pen oso kachiru ase ason alanglitum arjulonglo. Labangso ase Sarthe anuvet le karjulong kali, ajirpo banghini atum sitame arjudunlonglo. Rong tebok hetlo bon pusi alanglitum chethanlo. Bonta Volongkom aji keleji aphan ke nini nangjilang. Lasi puthot adap le ajat seta ridamlo nang pusi alanglitum cheraithulo. Anke adap nang-ingthanglo, monit ase abangke asap ta arjulongledetlo. Lapen ke tebok terai lang-et sitame rong abang ta theklongledetlo. Laso pen karjulong thapbon pusi alanglitum chipulo. Lapen ke puthot hem kachevangthuji aphan pangchengthulo. Penang an vangbom vangbom pen Sarthe atum tovar kemanghu chetheklonglo. Inglong pen sitame penang an nangsun alo, sitame Volongkom Aji keleji aphan ke helopik lang ason. Halapu arni abangke avelo, puthot nangkangtingdun thupo. Thik laso apor ahut inut rit kepan pen hem kachedam amonit aphan thekdun longlo. Halaso amonit pen chingkisi sarthe atum tovar kemanghu alam chethanlo. Halabangso amonit lake Timung Sangho pusi sarthe atum aphan chethanlo. Lapen ke alang pulo, Volongkom Aji keleji aphan ke helopik lang, nanglitum ningve neli hem le boha ik koknon pusi pudunlo. Lapen ke halatum bang kethom sarthe atum sitame hadak boha dodun koklo. Halabangso arong kove arong bithi hahai dopik, lapen ke katiki ahan bonghom hai sitame dopik pusi pu. Lapen latum bang kethom aphan ajo a-an hem avo-ok si tunpilo. Anke puthot adap nangthe angthusi hem kachevangthuji aphan nangbarlo. Hala Timung Sangho abang ta tovar chininedet na pu amatsi tovar ebeng an nangthondunlo. Penang an nangthondunsi sarthe atum aphan kethondun helovinglo pu pen Timung Sangho abang kethondun ington koklo. Anke alanglitum lahin lahin chepadi tekangsi chekaklo. Anke sarthe kengkam hini kethom an vangdet pen anung anat chelangsi menmen Timung Sangho aphan theklongledetlo. Lapen ke alanglitum kevang atovar mata menmen laso ahut avedetlo. Bahari nampi kangram so kalisi alanglitum theklong ronglo. Laso pen alanglitum kadokave ta manghu pronglo. Lapen kadokave ta kapherik katherik pensi alanglitum dolo. Kosonsi tovar kavedet ma lapen halaso amonit avedet ma pusi alanglitum kaphere pen chethanlo. Sarthe abangke madu aphan ta thanthesi matha joilo, lahenlo Rongbin arong. Anke alanglitum kaphere katherik pensi kadokave ta vangtha vangprulo. Laso ahut puthot arni ta avelo, nangkangting thupo. Anke puthot achar pen edon ahem thekthu longlo. Ihutso aphan ke alanglitum matha dinglo. Sitame angthin chepathe pen alanglitum arjudamlo, kopi arong ma pu. Halabangso amonit sitame thakdunlo, lake Langhin Jaipong arong pu. Labangso arong amen alanglitum karjulong pen ke ansi latum achithepi sitame vangphonlo. Lapen ke alanglitum labangso ajo sangsedetsi puthot arong an nangchepalepinlo. Lasi Rongbin alam hahai, Rongbin do ma ave ma, lake kepho atum kachethan pensi kachinidam. Karbi atum akhei along Rongbin putame do pu. Lasi pini avideo ke la-ansi kangton palong. See you next video. Thank you so much. Bye bye. Kardom.